Croeso unwaith eto I chi. Dwi'n falch tu hwnt I weld bod yna siwr gymaint ohonoch chi wedi cymryd y cyfle I ymuno gyda ni brynhawn yma. Ein gobeith ni erbyn diwedd y sesiwn heddi yw y bydd gyda chi well dealltwriaeth o'r cymwysterau newydd yn y Gymraeg fydd yn dod I fewn I gefnogi'r cwricwlwm newydd I Gymru. Ac gobeithio bydd hynny hefyd yn cynnwys gwell dealltwriaeth o'r rhywfaint o'r cefndir a'r rhesymeg sy'n eistedd tu cefn i'r newidiadau hyn. Gwell dealltwriaeth o beth fydd y cymwysterau newydd hyn yn diolygu I ddysgwyr. A hefyd gwell syniad o'r camau nesaf byddwn ni'n I cymryd I gydweithio yn agos gyda athrawon, dysgwyr, arbenigwyr ac eraill mwyn cyd-greu y cynnwys a'r asesiadau ar gyfer y cymwysterau newydd hyn. Felly, dyna'r gobeith fyddwn ni'n gweithio ffordd trwyddo heddi. I ni hefyd yn awyddus bod y sesiwn yma ni'n rhyngweithiol. Fe fyddwn ni'n gwneud yn gorau felly I gadw'r cyflwyniad agoriadol mor fer y gallwn ni, mwyn bod ni'n sicrhau gymaint o gyfle a phosib yn dilyn ymlaen o'r cyflwyniad I gael trafodaeth, I gael ateb eich cwestiynau chi ac yn y blaen. Mae pob croeso I chi ddefnyddio y chat wrth bod ni'n mynd yn blaenau I godi unrhyw gwestiynau, godi unrhyw pwyntiau byddech chi'n hoffi trafod yn y Gymraeg neu yn y Saesneg, mae croeso I chi wneud hynny. Nawn ni drio ateb nhw wrth bod ni'n mynd yn y chat, ond hefyd fel o'n i'n sôn, byddwn ni hefyd yn ateb rhai o'r cwestiynau o ddiddordeb ar ôl I ni orffen gyda'r cyflwyniad. Reit, so gobeithio bod hynna yn glir a bod mae dyna beth I chi'n disgwyl, a bod chi yn y wemin ar gywir. Felly, nawn ni glatio bant felly. So, Annabel, os gewn ni gael y sleid nesaf, os gwelwch chi'n dda. Felly, cyn I ni gyflwyno'r 3 cymhwyster Cymraeg newydd sydd ar ddod, licen I weid gair neu ddau mwyn rhoi y newidiadau hyn mewn rhywfaint o gyd-destun. Felly, ers I Lywodraeth Cymru gyhoeddi bod yna gwricwlwm newydd I Gymru ar y ffordd, sy'n anelu at roi mwy o gyfleoedd I ddysgwyr, I lwyddo drwy addysg eang a chytbwys. Cyn gyntaf oedd yn glir bod y cwricwlwm ar y ffordd, ond i'n gwybod y byddai rhaid I ni ddechrau sgwrs ehangach ar sut olwg ddylai fod ar cymwysterau ar gyfer dysgwyr 14 I 16 oed yn y dyfodol. Cymwys ar gyfer y dyfodol yw'r enw I ni wedi rhoi ar rhaglen flaengar a chyfranogol o waith fydd yn rhoi cyfle pwysig I athrawon ac eraill ledled Cymru I gael cymryd rhan yn uniongyrchol yn y gwaith o siapio cyfres newydd sbon ac arloesol o gymwysterau I gyd-fynd gyda'r cwricwlwm newydd I Gymru. Mae'r gwaith yna wedi bod yn mynd rhagddo ers sawl blwyddyn bellach. Yn ôl yn yr Hydref, yn dilyn ymgynghoriad gyda dros 500 o ddysgwyr, rhieni, athrawon, darlithwyr a chyflogwyr, fe wnaethon ni gadarnhau yn gweledigaeth ni ar gyfer cymwysterau'r dyfodol. Roedd hynny yn cynnwys datgan yr ystod o bynciau tygau fydd yn cael ei hailwampio yn barod ar gyfer y cwricwlwm newydd. Ac wrth gwrs byddwn ni'n mynd ati I wneud y gwaith diwygio ac ailwampio hynny ar y cyd gydag eraill drwy'r dull cyfranogol cyd-adeiladol yna o'n i'n sôn amdano. Fodd bynnag, yn yr Hydref, fe wnaethon ni ddal nôl yn penderfyniad ni ar pa gymwysterau Cymraeg fydd I hangen mwyn I ni allu ystyried beth fydde y cam gorau i'w gymryd yng ngoleuni gwell dealltwriaeth o fwriadau polisi y Llywodraeth ar yr iaith Gymraeg. Felly, wnaethon ni gymryd y cyfle rhyw seibiant byr I fynd ati I ailwerthuso'r opsiynau oedd yn bosib yng ngoleuni yr arweiniad polisi gan y Llywodraeth ac I gynnal cyfres ddwys o drafodaethau pellach gyda'r rhanddeiliad. Ac yn dilyn y gwaith yna, fe wnaethon ni fis diwetha gadarnhau yn penderfyniadau ni ar gyfer yr ystod o gymwysterau Cymraeg fydd ar gael i'w haddysgu am y tro cyntaf o fis Medi 2025. I ni, Cymwysterau Cymru, I ni yn hyderus y bydd y cymwysterau Cymraeg newydd hyn yn rhoi cyfle teg a chyfartal I ddysgwyr I gyflawni yn y Gymraeg, dim ots pa fath o ysgol maen nhw'n I fynychu. I ni yn awyddus I weld bob dysgwr
yn datblygu i gallu i ddefnyddio'r Gymraeg yn hyderus o fewn continuum dysgu, sy'n cynnwys dysgwyr sydd â chydig neu ddim profiad o'r iaith, hyd at rheini sydd â hyfedredd amlwg yn yr iaith. Mae cymwysterau Cymraeg ar gyfer dysgwyr mewn lleoliadau cyfrwng Saesneg eisoes wedi cael eu hatgyfnerthu, gyda chymhwyster tygau newydd, fwy heriol a pherthnasol wedi ei gyflwyno nôl yn 2017. Bydd y cymwysterau newydd hyn i ni'n trafod heddi yn cymryd cam sylweddol ymhellach yn y cyfeiriad cywir wrth i ni ymdrechu i greu cenedl gwbl ddwyieithog. Rydyn ni'n glir y bydd angen i ni barhau i addasu a newid y cymwysterau hyn dros y ddegawd nesaf wrth i ni weithio gyda phartneriaid a rhanddeiliaid eraill i wireddu amcanion strategaeth polisi Llywodraeth Cymru ar gyfer Cymraeg 2050. Yn y pen draw, yn nod ni yw i gyrraedd y pwynt pan allwn ni gynnig un cymhwyster cyfun i bob dysgwr yng Nghymru yn yr iaith Gymraeg. Ni ddim yna eto, ond fel o'n i'n sôn, mae heddi'n garreg filltir o ran datgan y cam nesaf ar y siwrne honno. O'r gorau. Dyna fwy na ddigon o ran cefndir oddi wrtha i, felly awn ni mlaen nawr i drafod y 3 cymhwyster newydd na dyn ni wedi datgan fydd i hangen i gyd-fynd gyda'r cwricwlwm newydd yma. Felly, basio draw i Catrin nawr fydd yn esbonio mwy am bob un ohonyn nhw yn ei tro. Yn ogystal â glir o rhywfaint ynglyn â sut byddwn ni'n mynd ati i weithio gyda'r eraill i ddatblygu y manylion o ran i dyluniad nhw, eu asesiad nhw. Felly, Catrin, draw at y ti. Gret, diolch Emyr, a prynhawn da i bawb. So, Annabel, allai di symud ymlaen i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Felly, o ran yn penderfyniad ni, mi fyddwn ni yn cyfuno iaith a llenyddiaeth, hwnna di'n penderfyniad cyntaf ni, ac mi fyddwn ni'n creu un cymhwyster tegau integredig newydd Cymraeg ar gyfer dysgwyr mewn ysgolion Cymraeg a dwyieithog. Mae cyfuno iaith a llen yn rhoi'r cyfle i fwy o ddysgwyr astudio llenyddiaeth, achos mae'r niferoedd sy'n ei astudio wedi bod yn gostwng dros y blynyddoedd diwethaf. Felly, achos bod hi'n ymddangos bod rhai dysgwyr ddim yn astudio llenyddiaeth y tu hwnt i 40 oed, da ni'n teimlo bod cyfuno iaith a llenyddiaeth yn mynd i atal hynny rhag digwydd. Mae cyfuno iaith a llen hefyd yn helpu dilyniant i safon uwch, gan fod Cymraeg safon uwch eisoes yn eu cyfuno nhw. A da ni hefyd yn teimlo bod cyfuno yn gwneud hi'n haws creu cysylltiadau rhwng y ddau. Mae athrawon wedi bod yn deud wrthyn ni bod gorgyffwrdd rhwng y cyrsiau presennol a bod hynny'n annog dysgwyr ac athrawon i wneud cysylltiadau ar eu traws. Ac wrth gwrs mae llenyddiaeth hefyd yn rhoi cyd-destun i iaith. Felly mae'r penderfyniad yma da ni'n teimlo yn helpu i wneud y ddwy elfen yn fwy diddorol i'w hastudio ac i'w haddysgu hefyd gobeithio. Ystyriaeth arall, wrth gwrs, ydy bod cyfuno iaith a llenyddiaeth yn galluogi dull mwy cyfannol o asesu iaith. A mi fydda hynny'n gallu lleihau'r baich asesu gan ganiatáu mwy o amser wedyn ar gyfer yr addysgu a dysgu. Mi fydd cyfuno hefyd yn rhoi rhyddid i ddysgwyr ac i ysgolion ddewis cymysgedd o gymwysterau sy'n adlewyrchu'r ehangder a chydbwysedd y cwricwlwm newydd. Felly fel da ni'n gwybod, da ni'n integreiddio pynciau eraill hefyd fel Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth. Felly bydd llai o gymwysterau ar wahân wedyn yn y pynciau yna yn rhoi mwy o le i ddysgwyr gael profiadau ehangach ar draws y cwricwlwm cyfan. Dwi newydd sôn yn fanna am y Saesneg, ac wrth gwrs, da ni eisoes wedi wneud y penderfyniad i gyfuno iaith a llen ar gyfer Saesneg. A mae'n werth jyst cadarnhau yma, pnawn yma, y bydd y cymwysterau tegau Cymraeg a Saesneg newydd yr un maint a her, a da ni'n teimlo y bydd hyn yn cefnogi dull glynol o ddysgu iaith mewn ysgolion. Felly dyna di'r penderfyniad cyntaf. Symud ymlaen i'r ail benderfyniad rwan,
Felly, Annabel, os allu di symud ymlaen i'r sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Felly, mi fyddwn ni, ag i'r nesaf, os gwelwch yn dda, dwi'n meddwl, i'r ail benderfynu ni. Felly, mi fyddwn ni'n rhoi'r gorau i'r tegau Cymraeg ail iaith presennol, ac mae'r penderfyniad i wneud hynny'n cefnogi polisi Llywodraeth Cymru o ran cyflwyno un continuum o addysgu a dysgu Cymraeg. Felly mi fydd yna gymhwyster tegau newydd yn cael ei greu ar gyfer dysgwyr mewn lleoliadau cyfrwng Saesneg. Rhaid i ni gofio wrth gwrs bod cymhwysterau Cymraeg ar gyfer dysgwyr mewn ysgolion cyfrwng Saesneg wedi datblygu tipyn dros y 5 mlynedd diwethaf yn enwedig. Nath Emyr sôn yn fras yn gynharach, ond yn 2017, fe wnaeth y cymhwyster tegau presennol ddisodli y cyrsiau llawn a byr blaenorol, sef y tegau Cymraeg ail iaith a'r tegau Cymraeg cymhwysol. A wnaethon ni ddeud yr adeg hynny y bydda tegau Cymraeg ail iaith yn cael ei adolygu eto i adlewyrchu'r cwricwlwm newydd. A dyna lle da ni wedi cyrraedd rwan. Felly mi fydd y tegau newydd yn seiliedig ar y disgwyliadau sydd yn y cwricwlwm, ac mi fydd yn adeiladu ar y cynnydd sydd, ac fydd erbyn hynny, wedi wneud efo'r cymhwyster presennol. Ac mi fydd y cymhwyster newydd yn parhau wedyn i ddatblygu sgiliau gwrando a siarad dysgwyr fel bod nhw'n gallu cyfathrebu'n ddigymell ac yn hyderus wrth gwrs. Da ni ddim yn gwybod beth fydd ei enw fo eto. Dyma rhywbeth y bydden ni'n ei trafod gydag athrawon a dysgwyr wrth i ni fynd ati i'w greu. Felly dyna di'n ail benderfyniad ni, a wedyn symud ymlaen i'r trydydd penderfyniad. Felly Annabel, os allu di symud yr sleid ymlaen, os gwelwch yn dda, i'r un nesaf. Da ni hefyd yn cyflwyno cymhwyster newydd ychwanegol ar gyfer y disgyblion hynny mewn lleoliadau cyfrwng Saesneg sy'n barod wedyn i symud ymlaen ymhellach ac yn gyflymach o ran eu sgiliau Cymraeg nhw ar hyd y continuum. Felly, fydd y cymhwyster newydd ychwanegol yma ddim yr un maint a chymhwyster tegau, mi fydd o'n llai, a'i bwrpas fydd cefnogi dysgwyr fwy gyda'i sgiliau llefaredd nhw, fel bod nhw'n gallu sgwrsio'n fwy hyderus a digymell o fewn a wedyn ath i hwnt i'r ystafell ddosbarth. Y bwriad ydy bod y cymhwyster newydd ychwanegol yma yn cael ei gynllunio i adeiladu ac atgyfnerthu'r hyn y bydd y disgyblion yn gwneud fel rhan o'r cwrs tegau. A'r bwriad ydy wrth gwrs felly bod hwnna'n rhoi mwy o hyder a mwynhad i ddysgwyr wrth ddefnyddio'r Gymraeg. Da ni yn rhagweld y bydda'r cymhwyster newydd yma yn gallu cael ei addysgu ochr yn ochr efo'r cymhwyster tegau. Felly mi fydd o yna i'r disgyblion hynny sydd yn symud ymlaen, fel o'n i'n sôn yn gynharach, ymhellach ac yn gyflymach o ran eu sgiliau Cymraeg ar hyd y continuum yna. Yn amlwg athrawon sy'n nabod i dysgwyr ora, felly mi fydden nhw'n gallu defnyddio'r cymhwyster hwnnw i ymestyn yr rheini sy'n gwneud cynnydd da. Da ni'n ymwybodol bod rhai disgyblion yn cael eu capio ar hyn o bryd, a does na ddim darpariaeth ychwanegol yn y Gymraeg iddyn nhw. Felly, da ni'n gweld y cyfle yma i gyflwyno cymhwyster sy'n galluogi disgyblion i wneud rhywbeth ychwanegol, a felly wneud y cynnydd gorau phosib, ac wrth gwrs wedyn cael cydnabyddiaeth a wneud hynny. Ac yn amlwg, da ni'n awyddus iawn i wneud yn siŵr y bydd y cymhwyster newydd hwn mor afeilgar a phosib, mwyn roi'r her yna i'r disgyblion o fewn yr un amserlen. A wedyn jyst i sôn yn sydyn felly, o ran be mae'r newidiadau hyn yn golygu i ddysgwyr yng Nghymru, wrth gwrs mae yna ddisgwyl i bob dysgwr ddysgu Cymraeg hyd nes bod nhw'n 16, a da ni'n credu y bydd y set newydd yma o gymwysterau Cymraeg yn rhoi cyfle teg a chyfartal i bob un gyflawni yn y Gymraeg, dim ots pa fath o ysgol maen nhw'n i mynychu. Oedd Emyr yn sôn yn y dechrau, da ni isio bod pob dysgwr yn gallu defnyddio'r Gymraeg, a mae hyn yn cynnwys
y dysgwyr hynny sydd efo chydig neu ella dim profiad yn y iaith, hyd at heini sydd efo hyfedredd yn yr iaith. A da ni isio gweld dysgwyr yn symud ar hyd y continuum o ddysgu Cymraeg yma, fel yn bod ni yn cynhyrchu siaradwyr hyderus, a da ni yn hyderus bod y cynnig yma'n helpu i ddechrau gwireddu hynny. Ac eto fel oedd Emyr yn sôn ar ddechrau'r cyfarfod yma, da ni hefyd yn ymrwymo i barhau i addasu a newid y cymwysterau hyn dros y degawd nesaf, fel bod ni yn cwrdd ar nod Cymraeg 2050, ond hefyd y nod tymor hwy na o gynnig un cymhwyster Cymraeg i bob dysgwr yng Nghymru. Felly, jyst i sôn yn sydyn, dwi'n meddwl bod gen ni un sleid arall, Annabel, os allai di symud ymlaen os gwelwch yn dda. Wnaethon ni gyhoeddi, wrth gwrs, yn penderfyniad llawn ni ddoe. A o ran y camau nesaf, da ni eisoes wedi recriwtio athrawon ac ymgynghorwyr i weithio efo ni i ddechrau cynllunio cynnwys ac asesiadau lefel uchel y cymwysterau newydd yma. Mi fyddwn ni'n cwrdd am y tro cyntaf ymhen chydig dros wythnos, felly da ni'n edrych ymlaen yn fawr at hynny. A wedyn mi fydd cyfle wedyn i chi a'r cyhoedd rhoi adborth i ni am ein cynigion yn ffurfiol yn Hydref 2022. A'r syniad ydy wedyn wrth gwrs bod y cymwysterau yma'n barod i'w haddysgu gyntaf yn 2025 a wedyn ei hasesu yn gyntaf yn 2027. Ond, os mae gennych chi ddiddordeb bod yn rhan o'r gwaith yma wrth i ni symud ymlaen dros yr wythnosau'r misoedd nesaf, mae croeso i chi gysylltu efo ni, a mi fyddwn ni wir yn falch o'r cyfle i weithio efo chi. Felly, dyna oedd gen i gyd oedd gen i ddeud, felly na i drosglwyddo nôl at Emyr. Felly, diolch i chi yn fawr am wrando.